e toi o whalofa ma whatalofa atu tātou pai tātou ainga I lungo peangu ngalu ea nei vaenga o le fiafi ma lo le soifua mnuia ma lo fo le tau atai ma lo le ngā lulue le o tātou iai le whawina o le whauponga fo leo tātou porkalame Manai o le Manava o Galuega e pei o na iai a fiafi taitasi leo tātou iai I le tātou Manai ma lo le ngā lulue ma lo fo le useu tute ma whaiva le aso mo le toi wha ma lo I au na le tua sa whapena o na sewi whalmua wa le tautua mo le unanga le Global Kingdom TV ma lo le ngā lulue whatalo wha atu foi so se mota ma so se lawa le tapo inga Samoa I lawa le whinga luenga tofia le tua o au sina sino le tala lei so se tamam so se tina ma tua whape foi tam teine o tupulanga lalwa o Samoa whatalo wha atu nei vaenga o le fiafi le swafa manu ma lo le tato li o le tato whaola I Jesu Kiriso I lunga o peaunga ngalu le ea peona I mafuta mai ai au ne ngalo ia to le wanga ia tu tatou fa malo ma tatou fa natu masani nei vaenga o le fiafi se atu tatou porkalame ma ia aua ne EMC al tatou Manai le fiafi ola o oil tangata fa nau fowina tatou fatunga lea wale pale mai o sio tatou ainga I lungo tatou porkalame nei vaenga o le fiafi tatou taliu mai ia wale fa talo fatu il tatou wompaanga tatou Global Kingdom TV fa pe la to umalawa le wa pale mai I le nei fiafi amalo atia I la to umalawa sa usul nei taiao mai se foi o nei aso le wanga ia tu mota malawa nei vaenga o le fiafi ia fai malie lo sai lungo le ala tautua nalu saunga le mu ia mai se I la to umalawa leo o mafuta mai mota malawa ai lese kuka o le fiafi ia e fataliaita ma mai se o whanau o lo fea ngai ma o onga ma ngā luenga o le fiafi ia alofa tele atu mo o I whamanuia le tua I le fea ngai ai ma tiute whaau o le nei aso Patalo fatu ya naia saulele sfulu yopu mafuta mai Amerika Samoa ni vaenga o le fiafi ma tatou au onanga whaavai o ainga whaftai atu hoi mo tatou porkalame I ponpo ia whaamanu ia tele le tua I tusa ma le tapinanga ma le sailinga ma lo tatalo ma lo foi le soe a wal tatou porkalame whatalo fatu foi nei vaenga o le fiafi I le sunga I le whawhiangainga ia futi o lo mafuta ma nei vaenga o le fiafi talo fatu I Papakura, Karaka ma lo le soifua manuia e whatalo fatu foi nei vaenga o le fiafi ia I le sunga ia Spencer Taala ma lo le soifua manuia ma lo atu foi le mafuta mai whamanuia le tua I whaatasi mai nei vaenga o le fiafi Manai al Fasili ia ai le lei ona e mafuta mai se ia uma tatou porkalame ia ona tali atu foi leo lau Fasili nei vaenga o le fiafi alofa tele atu mo lau sunga ma le ainga whaftai le auai mai whatalofa atu I le la le lei o matone le tofine ia anga lei anga alofa mafuta mai nei vaenga o le fiafi ia malo o tatou tautua ma launanga Global Kingdom TV ia e mai se foi o tama whanau o Samoa I so se au nanga o lo o wio ina ai le tala le lei ia aua e te tu ua nei au nanga matango fie o lo o launga ina ai le fionga pa ia le tua tali ai so sili ia mai se foi o so se manaonga e whapena o na mia talo whamalolonga
whaasaulotonga ia e maise ia o se toinga fisili te fia fisili ai ia o lea ngalea o tātou tangata whiwhili o le malo le tua ia e fisosoani i tutino le tino ke wiso patalofa tua i le sunga ia se lautu i maunga mafuta mei Australia ma lor soifua manuia fatalofa atu fo i nei vaenga o le aso e le uso au auna le sunga i fatonu o le tātou tautua ma le unanga o le The truth will set you free ia le fionga ia fuiawa i lili sef i au walo ma le faletua le nei vaenga o le afiafi i whamalo atu fo i le ngā lulue ma lo le tau ma lo le ono sa i le ngaluenga ma lo fo i le tautua i le atua malon whingalo a lofa te le atu le atua i lau sunga ma le au waa a wā le whauawina o le au nanga le nei vaenga o le afiafi. Ata lofa atu fo i le faletua i a maiawa vasang su ma futa mai me le pone sunga le whaithiau i a te whau si osi grei whaftai o le tātou au nanga ngā luenga au apostolo pe ona iai i aso lua te tasi whaamanuia tele le tua i le whenga iai ma ngā luenga i nā tunu whatalofa atu fo i le uso au auna i a J. Brown ma futa mai i whaleata tamaiti whaleata pa alonso i fuamanuia. Ioi, ma eo le mātango fio le tātou li. Lo tātou tua, ma lo tātou tupu sili o le na tua le malosi i ate oe, o le na whaatupu tele le malosi, i leo le eise malosi. O ia lea, o lo tātou tapa o sili langi, i whai eio na whaatau nuina tiute ma whai wale ni aso, whai lewa ngā i atu i lo mota ma lo lawa, ia, o tātou wha malo le liwa engo le fiafi, ma lo le ngā lulue, ma lo fo il tau atai so se valawinga ma so se faiva lo tau ngā lue ai whamanuia tele le tua e le ngalo fo i la tau le wanga i atu whalwhinga luenga ma futa malinei a fiafi whamanuia le tua i le whianga iai ma ngā luenga whai o nei po e iai le anga le lei o le tua hata alofa atu fo i le au auna le tua sunga whawhiangainga i a pati wha so o tau loa whai waso ma tato au nanga le uso ki wisianu whamalo, whaatai, whamanuia le tua i le sunga le whawhingainga, whamalo atu fo i le fola, ma lo le ngā lulue, ma lo le whaamalosi nai tua o le aumani ngā duenga le tua. Oli lava i le lii, ia i te langona ai le mawhanawhana o lona alofa tau mulimuli ia te oe le ase vaenga o le nei au nanga o lo tātou ngā lulu e ai le tua malona whina whamanuia le tua i le whenga i ai matiuti e whaau wau o le nei fiafi leo wanga i atu le tātou whamalo ma le tātou whamanatu masani ia tautua nālu saunga le mosiaki le lau sai tele i ana i atu i lo maota malo lawa me sifo i o tono whalwhainga luenga tautua nā saunga le mu tātou whamalo na salo le la tātou wanga i tātou Manai o Manava o ngā luenga nei vaenga le fiafi
toi whatalofa tuai 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 ia whale nous, ai mai se foi, ia o le uso ia tamatasi losi, lea ua pale mai tātou au nanga le vaenga o le fiafi, mai lato malawa o le maua atu le vaai, whai e misi atu lo swafa, e le misi oi le sila mai a le tua, lea le a tātou a ngai lo tātou Manai o le Manava o Galuega i le nei vaenga o le fiafi. E nau ai lunga o le tātou screen, le tātou tusi, o le tātou tusi na o le momua pe teu e momua, ia lon whai upo i tolu a ngai luasu ma lima, ia leo la tātou sawa le wali malia i le vaenga o le fiafi. Awa ni ngalo ia te oe, ia o loanga li lei mai pele tua, e wha manuia ia te oe malo ainga, pe a wha awanoa lo taimi, e te whai tau, e te whaatangaina lo tangata, e tala noa mai le upo le tua ia te oe, ia e maise, ia o le tātou tufa, na wha soa le fionga le tua, ia o ngā moa, ia o ngā mo oe, ia o ngā mo i tātou uma, ia o wale nei sa walinga o tātou iai, e maise, le ngā luenga wha whaola, o loutou ngā lulu ei, ma mātou ngā lulu ei, wha manuia le tua, i le mafuta mai le fiafi. Mai lei o upo le apostolo Paulu, i le lana talainga i nu ese, e leo se mea wha lea o ngā loutou tauti ngai le li, i o tau wha malolosi, i no o tau i loa, e leo se mea wha lea o ngā loutou tauti ngai le li. Lea lau tātou iai nei vaenga o le fiafi ola o oi o tangata whanau fowina. Ia Manai a foi se fisili sa whatulai mai nisi o tātou ainga nei vaenga o le fiafi. Ia ue te popole o le upo a le atua e leo se upo o tangata. Ia e aluatu al tātou polkalami. Matali atua i alo fisili e le talia e le fai polkalami. E tali e le upo a le atua. Mea lea aue te popole au mai lau fisili. Ia o lea lava matala tātou comment section ia e whatulai mai lau fisili. A ole tātou whaasoa le nei a fiafi o oe ma au mai tātou uma o tangata whanau fowina ia e ola o tātou whiola le nei soifuanga lo tātou iai o tātou o tangata whanau fowina whai meila i o upo a Peteru tusi atu i le kalesia Yesu ia whaafetaia le atua le tamao lo tātou o lii o Yesu Keriso o le nga whanau fowina i tātou ona o le alofa tele. I ia le li. Mai lai o Peteru, ina ia iu i le wha moe moe wola, i le toitu mai o Yesu Keriso na ie woti. All praise to God, the Father of our Lord Jesus Christ. It is by His great mercy that we have been born again, because God raised Jesus Christ from the dead. Now we live with great expectation. Ni ia le atua. Ole vaenga mua la le fia wha manatu ma fia wha mamafa mo tātou nei vaenga o le fiafi. O tātou o tangata whanau fowina, wai soifua mo wola ili nei soifuanga o lo tātou iai. O tātou o tangata whanau fowina. Maila i ole afionga le atua, ia whaafetaia le atua. Pea lea te maua mai tātou polkalame le fiafi. Lea o te whaasoa atu ma tufa atu le upua le tua mai whaafufonga mai le fiafi. Pea meila i o le apostolo Peteru. Ia whaafetaia le atua. A whaila o tātou o tangata whanau fowina. O le mea mua lava lea tau na puna whanau i o tātou loto. O le whaafetai le tua. Le tamao lo tātou o li o Yesu Keriso. O le na whanauina i tātou, ona o lona alofa tele. Mea lea e whai mai ai le apostolo Peteru. O le wha moe ola. O le wha moe le ola e wha vavau. The hope of eternal life. All praise to God, the Father of our Lord Jesus Christ. It is by His great mercy that we have been born again. O le alofa silisili o le atua. O le alofa tu no o le atua. Leo o whanau fowina ai tātou. Leo o tātou maua i le ola. Leo o tātou i ua i le wha moe wola. Le ale wha moe.
I le toi tu mai o Yesu Keriso na ye woti. It's in your Bible. It is by His great mercy that we have been born again, because God raised Jesus Christ from the dead. Now we live with great expectation. Vai leile matango fio upo le apostolo. Vi ia le tua. Mua ia whaafetaia le tua. Lea o tātou wola o oe ma o tangata whanau fowina. Ia mua na e whaafetai le tua. O ai le tua, le ta mao lo tātou ali o Yesu Keriso. O le na maliu mo oi, o le na maliu mo au. O le na whaalava au lungo le sātou. O no tātou o tangata ngasala. Lea la whai mai le fionga le tua. Le tangata lea. O le na whanau fowina I tātou. O na o lona alofa tele. Vai le matangofi. Ina ia I ui le wha moe wola. I le toitu mai o Yesu Keriso na ye wot. Mele ave sau popo ya Yesu. O ia o le atoanga o tātou whanau fowina. O ia o tātou whanau fowina ai. E le I whanau fowina I tātou stangata. O se perfecta. O ai lava. Me le upua le atua mo tātou le whiawhine. Ia whaafetaia le atua. Le ta mao lo tātou a li o Yesu Keriso. O le na whanau fowina I tātou. Ona o lona alofa tele. He mei ia le upua le apostolo. Ina ia I ui le wha moe wola. I le toi tū mai o Yesu Keriso. Na ye woti. E wele I le matangofi. It is by His great mercy that we have been born again, because God raised Jesus Christ from the dead. Now we live with great expectation. E te ola lama ola. E yailo wha moe. E yailo tātou wha moe. O Yesu Keriso. Lo tātou wha moe ola. O lo whaima puluvanga I le langi. I le tūtau matau o lo tātou o tua. Le whai mai e le apostolo. Ia wha whetaia le tua. Amene. Vi ia le li. Aisea. Whai mai ia. Lau tuspa ia. Ia I ua I le tofi e le pala. E le aise le anga o iai. E le mamae lava. O lo o teu I le langi mo I tātou. And we have a priceless inheritance, an inheritance that is kept in heaven for you, pure and undefiled, beyond the reach of change and decay. Baiwa aile le mata mo fio le fionga le tua mo oina. Amene. Ai whawhetaia le tua, le tamao lo tātou o li o Yesu Keriso. O le na whanawina I tātou ona o lona alofa tele. Ina ia I o ai tātou I le wha moe wola I le toi tū mai o Yesu Keriso na ye woti. E mau ai lai oe mao mai tātou uma. Le tofi e le pala. E le aise le anga o iai. E le mamai. O lo teu I le langi mo tātou. Oka se mata mo fie. E wha soa mai o le tua mo tātou le fiafi. E te ola la mo tātou wola I soifuanga le tātou te iai. O lai whaatali mai le tofi e le pala mo oi. Le tofi e le aise le anga o iai. O le tofi e le mamai. Lai teu I le langi mo oi. Lai preserve mai le inheritance o tātou le langi. Amen. And we have a priceless inheritance, and inheritance that is kept in heaven for you, pure and undefiled. Weva ai e le matango fie. Le aise le anga e le mamai e le pala o teu e le langi. Mo oi. Mo tātou uma. Le tangata ua whanau fowina. Ni ia le li. Ni ia le tua. O so tangata whanau fowina I ia Yesu Keriso. O I la tau ia. Le whai mai ia tuspa ia. O leo ina e le mana o le tua. E te soifua mai ola e soifuanga le tātou te iai. O leo ina I tātou e le mana o le tua. I le mata upo le whatua tua.
ia iu i le ola ua saunia mo i tātou. E whaalia mai o na pō e ngata ai, upu ia le apostolo Peteu, le kalisia Iesu Keriso. And through your faith, God is protecting you by His power until you receive this salvation, which is ready to be revealed on the last day for all to see. Weva aile il matangofi. Amene. Vi ia le tua. O leo wina i tātou le mana o le tua. O oe mau o le tangata whanau fōwina. O lo e soifua mo tātou wola e le soifuanga le tātou te iai. E le aise mea te popole ai. E le aise mea te atu vale ai. Aisea o loo leo wina i tātou e le mana o le tua. I lunga o ta upo le whātua tua. Aisea, ia iu i le ola wa saunia e le atua mo i tātou. E whaalia mai lea i ona pō e ngata ai. Amene. Praise the Lord. Amen. Moni whamaoni whasoa tātou a inga lea whiawhia. Pure and undeniable, pure and undefiled, wherever you matango fio upo le tua. And through your faith, God is protecting you by His power until you receive this salvation, which is ready to be revealed on the last day for all to see. E mata mato tangata. Mata mato le laulangi. Ile taimea. Ile taime whaea i le tualan tangata whanau fōwina. Hallelujah. Ia le tua. Le tangata o leo wina le mana o le tua. Le tangata o ola ina le whātua tua. Le tangata o ola i le mautinoa. O le soifuanga wha le mālo le tua o lo tātou olai. O le ola wa umana saunia e le tua mo tātou. E whaalia mai le i ona pō e ngata ai. Amen. Ia le tua. Aisea. Because God is protecting us by His power until you receive His salvation, which is ready to be revealed on the last day for all to see. Mele ta ua tele ai. E leo se awa onga se lotu po se talitonunga po se whala potupotonga. E mana o mia e tangata umal whaoltanga Iesu Keriso. O louta lia leo Iesu Keriso i lou loto malofina ngalo. E whai mā lii ma whaaola ia te i tātou. Le anga o ia na saunia, le ola mo i tātou. O ia na whanau fōwina i tātou. Le ala e whai mai ea. Ia tātou whaatua tua ia te ia. E whaalia mai ai o na pōe ngatai. Praise the Lord. Hallelujah. I ele e taltonunga, e leise ke wisiano e le o pati le neia fiafi. Leise ke wisiano e le o ola fua, e ola i le mana o le tua aisea, langa la leo e le tua. Anga whai mai e tuspa ia. E mela i o Peteu, o lea ua utou oli ai, e ui lava ona whaanoa noa o utou ina yasu, pe a whai e tatau ai, i tofonga ese uma. Amen. So be truly glad. There is wonderful joy ahead. Even though you have to endure many trials for a little while, these trials will show that your faith is genuine. It is being tested as fire tests and purifies gold, though your faith is far more precious than mere gold. So when your faith remains strong through many trials, it will bring you much praise and glory and honor on the day when Jesus Christ is revealed to the whole world. Amen. Ole tofo ina fo yo lo tau whatuatua. E sili o nao ngai le au e whaumatia. Fe meila i o le fionga le atua, e ui lava ina tofo ina i le afi. E avea ma mea i ui le vi inga. Male mamalu, male manuia pe a whaalia mai Iesu Keriso.
Amene. Ni ia le tua o lea ua tau oli ai. E ui lava ona whaanoa noa o tau ina yaso pe a whai e te tau ai tofotofonga isi. O le tofo ina o lo tau whatuatua. E sili o nā o ngā i le auro e whaumatia. Whaumatia i le afi. E ui lava ina tofo ina i le afi. Ai a vea ma mea iu i le vi inga, ma le mamanu, ma le manuia pe a whaalia mai lo tātou walii o Iesu Keriso. Amen. Awe leile matango fie. Ola oi o tangata whanau fōwina. Ola ma le mauti noa. O lo whaatali mai lo tātou tofi e le pala mo tātou. Lo tātou tofi e le mamai. Lo tātou tofi e le aise le anga o iai. O lo te winga i le langi mo tātou. Ameni. I ia le tua. Pese la i o l'apostolo fai maila na pese. E kalesia Iesu, Samoa, New Zealand, Australia, le lalolangi atua. Tangata u whanau fōwina. O lea ua outou oli ai. E ui lava o na whaanoa noa outou ina yaso. Po o sina taimi pe a whai e te tau ai tofotofonga ese. Awa o le tofo ina o lo tau whatuatua. E sili o nā o ngai le auro e whaumatia. Amene. I ele tu aisea le anga a uma na tofo ina o lo tau whatuatua i le afi. E a vea lea ma mea iu i le vi inga o le tua. Ma le mamalu o le tua. Ma le manuia pe a whaalia mai. I lo tātou aliki o Iesu Keriso. Amene. E a avela i se pate vi i ele tua. Ola o e tangata whanau fōwina. Whawhetai le tua. Le ta mao lo tātou aliki o Iesu Keriso. O le o lo te wina i le langi. Le tofi e le pala mo oe maa. Le tofi e le aise mea le anga o iai. Le tofi e le mamai. Praise the Lord. Mana mia le ngalue inga o lo tātou whaalutanga. Ina ia tātou maua lea. Le tofi lea. I ia le li. I ia le tua. Meila ia o le apostolo Peteru. You love him even though you have never seen him. Though you do not see him now, you trust him and you rejoice with a glorious, inexpressible joy. The reward for trusting him will be the salvation of your souls. Hallelujah. Ele o ilo atu au tau ia te ia. A ua alo lofa ia te ia. Ele o vai atu nei fo ia te ia. A o lo fa tua ia te ia. Tau te oli ai male fia e le matala ina. Upu le atu spaia. E sili ese lava. E maua fo i le unga o lo tau fa tua. O le fa o la ina lea o tau panganga. Amen. Vai. You love him even though you have never seen him. Ele seisi o tātou vai a Iesu. A o lo alofa ia Iesu Keriso. Ele ai seisi mea toi whatusa lia ai. Po le mata o le pelu, po le pulu o le whana, po le saua ina, po le whaaleanga ina. Ele ai se mea toi ave sea lo alofa i tangata leo Iesu Keriso. Ai le seisi o tātou vai a Iesu. Amen. You love him even though you have never seen him. Though you do not see him now, you trust him and you rejoice with a glorious, inexpressible joy. Manai te le mele. Li ia le tu. E ui e le iwa ai o tau ia Iesu. E o mai nei lava e le iwa ai o tau. Amen. A o lo tau whaatua il tangata lea. Tau te oli ai male fia e le matala ina. E sili ese lava. Vai il mata mo fiolu pole tu mo tato. Amene. Le oli le ototo e le tu e lo loto mo fina ngalo Samoa. E pele ia te oli tangata le te le iwa ai a o lungo al mata upol fatu tua. Leo ia te oile oli male fia tau te oli ma fia ai. E le matala talaina. Po le mumusa e sai o le afi.
po le sauanga, po le whaumatiaina o le kalesia, e le eise mea to e whewhe e tangata o le atua. E sili sili ese lava, tau te oli oli ai male fia e le matala talaina, e le koe whewhe i kako i mea o leo langa nei. Ameni. E le koe whewhe i alu whare pui pui, e le toi whewhe ai lea lava, sauanga e o mai. Langa o tangata ua pele i lo loto ma lo fina mani. A na whai mai ea, a wal tofo ina o lo tau whatua tua. E sili o na o ngā i le auro e whaumatia. E ui lava i na tofo ina i le afi. Ai avea ma mea i ui le vi inga o le atua, ma le mamalu o le atua, ma le manuia pe a whaalia mai Yesu ke riso. Ia le atua. Amene. Hallelujah. Mele awete misia al tatou tutu lima le afil tai au. Awete misia al tatou apa au o tala lelei. Awete misia al tatou malu tai au whaalia nganga. Ai mainu e mamau le ala. Whaunga ngana o le malo Israel. Taulanga o le leleinga mo tangata uma. Ngā luenga lau apostolo. Hallelujah. O le mana o le tua. Whaola tanga mo wai le tele o nei pol kalame ese o tāpena ina e nei au auna mo le tino ke riso o le lao ai al tupu. Amen. Mo li o le hapa. Whaavai o a inga. Hallelujah. Aisea. Tau te oli ai male fia e le matala talaina. E sili ese lava. E maua fo'i lei unga o lo tau whātua. O le whaolaina lea o tau anganga. Alleluia. Amen. E lea whai upo e se fulu. E se malematanga o fi. This salvation was something even the prophets wanted to know more about when they prophesied about this gracious salvation prepared for you. They wonder what time or situation the Spirit of Christ within them was talking about when he told them in advance about Christ's suffering and his great glory afterwards. Well, haile matautia o le atua. Amen. Le o le au profeta o le o lava le au apostolo. La taute le iloa. Ana fei mai tala le fionga le atua. O le o la tanga lea, na te tau sa ili iai, ma tau su e iai. O perfecta, o e na walo ia mai le alofa tu noa, e o atu ia te o tau na. O e na sa ili po o a fea o na po, ma le winga o na po, na whaailoa ma iai le nganga o ke riso sai to tonu ia te ila tau. Ina ua mwai whaailoa mai o ti ngao ke riso, ma le mamalu e muli ane iai. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Matautia, perfecta, fa evangelia, apostolo, amene, fa ia onga, leo mamoe, ana fa mai tala al tuspaia, o leo la tanga lea. Na tau sa ili iai, ma tau su e iai o perfecta, o e na wala o ia maile alofa tu noa e o yate o tau na leo o mai al tatou taimi. O e na sa ili po o a feo na po, ma le unga o na po, na whaailoa mai ai e le nganga o ke riso. Sai to tonu ia te ilatou, ina ua mwai whaailoa mai, o ti ngā o ke riso, ma le mamalu, e muli ane iai. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. A wā tofo inga o lo whātua. E sili o nā o ngā lea i le auro e whaumutia i le afi. Amene. Tu mau, tali tonu pēr. Savali pē i luma. A ngai pē i luma. Alo pēr o tātou waa aisea. Leanga o leo ina i tātou e le mana o le tua. Praise the Lord. Amene. Maila i o le fionga le tua mo i tātou. Ole ola tanga lea po le wha ola tanga lea. Na wha lia mai ya te ila tau
Ele ono ilato. They were told that their messages were not for themselves. Babaye. Na fa'alia mai a te ilato. Ele ono ilato. A'o itato. Na lato tu ina mai ai. O mea ia ua whamtala i nātu nei. Ia te o tau e ilato e fola atu le tala le lei. Ia te o tau. Whaatasi ma le anganga pa ia ua au ina mai le langa. O mea ia e nau i ai le au a ngelu i le fia mata i ai. Hallelujah. Praise the Lord. But for you and now this good news has been announced to you by those who preached in the power of the Holy Spirit sent from heaven. It is all so wonderful that even the angels are eagerly watching these things happen. Hallelujah. Ia le tua. Ele ai se tangata soifua na whaia le tua ele iso nao ngā. Mea lea. Awa te manatu whaatau waa ia te oi. Ia le tua. O loo iai le potential le tua i to tonu ia te oi. E te tū lai ia. Tātou te oa. E whai tātou ma. Moli mau inu ese. Ia le tua. Ana whai mai e le fionga le tua. Na whaalia mai a te ilatou. E le ona o ilatou. Na whaalia mai perfecta ma lau apostolo. E le ona mo ilatou. A o i tātou. Na latou tu ina mai a mea. O mea i o whamtala i nātu nei a te o tou e i latou. O e alo lofa atu i le tala le lei. Ia te o tou. Whaatasi ma le ngangpa ia. Wa au ina mai le langa. O mea ia e nau ia ile au angelu e fia mata i ai. Amen. Hallelujah. It is all so wonderful that even the angels are eagerly watching these things happen. Hallelujah. Tale tu lai ono hai atu tātou taulanga fiafi. Saunia mtapenaina le sunga i whawhiangainga. Pasta fiua lesi. Aile ole le fionga le tu mo tātou nefiafi. Le ka le sia ke viso le au pa ia ma le au whaatuatua. Ia o tau fusiae. I sulunga titi o tau mawhau. Ia whaau tauta. Ia atu o tōna wha moe i le alofa tū noa e mō lia mai ai ate o tō pe a wha lia mai e su ke riso. Hallelujah. Amen. So think clearly and exercise self-control. Look forward to the gracious salvation that will come to you when Jesus Christ is revealed to the world. So you must live as God's obedient children. Don't slip back into your old ways of living to satisfy your own desires. You didn't know any better then, but now you must be holy in everything you do, just as God who chose you is holy. For the scripture says, you must be holy because I am holy. Amen. Hallelujah. Ole nei Samoa le atu no pele. Ia o tau fusia e ai sulunga titi o tau mawhau. Ia whaa uta. Kasi lea mea maanga ia i kaunga maua o mai tangata. Ua whanau fōwina i le tala le lei. Ia whaa uta. Whai mai whai ma sulunga titi o tau mawhau. Ina ia ato o toa ai le wha moi. Le ale wha moi. Le alofa tu noa e molia mai. Ia te o tau pe a whaalia mai lo tātou aliki o Yesu ke viso. Amen. Ia pei o whanau ngā wai. Aua nei whaatusaina o tau e o tau. I o tau lava tu ina nau tu ai. A o wā lea o tau. Amen. Ai pei ona pa ia o ia. Na wala o wina o tau. Ia whapea fo i o tau. Ona pa ia ia o tau a mi o uma. A wawa tusia ia pa ia o tau. A wawa o nei e pa ia lava. Praise the Lord. For the scripture says, you must be holy because I am holy. Amen.
Tasila le vaenga e tauona wha mea alofaina I tangata ua whanau fōwina ia ke uso. O le sulu ngā titi, o le mawhauwhau. Lea le winga o le tala. Ia mamau o tō wha. Ia iai le whaautautanga lo loto. Ia iai le whautauta. Amene. Ia saili se tō wha whale atua. Ia awa whaai unga whai totono ainga. Maise o so se wala uina. Amene. O le wala aupa ia le atua. Mō lana whanau ina ia ola whaapa ia ina. Ola wawai e se ina. Ola o tangata ua whanau fōwina. Amene. Ia le atua. Le la uma tātou whasoa o le tātou manai o le Manava o Galuega ne fiafi. And remember that the Heavenly Father to whom you pray has no favorites. Hallelujah. O le atua e le ngianga kengi. E le whaivaenga mea le atua. Amene. A whai fōi tau te wala awatu li ta mao le na whaailonga ina tangata. O le na te wha masino e tusa male Galuega tangata e taitotas. Ia o tau no nofo male matau. A o tau au mauai e le tino nei. Amen. Praise the Lord. And remember that the Heavenly Father to whom you pray has no favorites. He will judge or reward you according to what you do. So you must live in reverent fear of Him during your time as foreigners in the land. Amen. Wewaile le matangofi. Aisea. Leanga o le tuana wala wina I tātou. O le na te le whaailonga ina tangata. E le whaailonga tangata le atua. E le engi kengi a le atua I totonu o le ainga o le atua. Amene. O le na te whaamasino e tusa ma le Galuega tangata. Amene. Maila ia o le fionga le atua. Ia o tono nofo ma le matau. Mai le mamafa o le just to sing al apostol. Amen. So you must live in reverent fear of Him during your time as foreigners in the land. Hallelujah. Ia le atua. A ia o tau no nofo male mata. A o tau au mauai o tangata ese I nei. A wau o tau I loa. E le tongi o la ina o tau I me pala. O le a rio po le au. Nai la o tau a mio. Lea o ngana tu ina mai e o tau tama. Hallelujah. Praise the Lord. For you know that God paid a ransom to save you from the empty life you inherit from your ancestors. And the ransom He paid was not mere gold or silver. It was the precious blood of Christ, the sinless, spotless Lamb of God. God chose Him as your ransom long before the world began, but He has now revealed Him to you in these last days. Amen. A o le toto ta uo ke viso e pei o lol tamai mamoi. Le toto e le po nalava. Le toto e le aiso na leanga. Na sila fia lava ia na mua o le whaawaina lolangi. A ua whaalia mai o na po nei e ngatai. Ona o tau. Ona o el tangata whanau fawina. Ona o au tangata whanau fawina. O e whaatua tua I le atua. Talu lota toa hiki o Yesu Keriso. Na toi whaatu mai a te ia na iewot. Mana a watu le mamalu ia te ia. Ina ia iai I le atua lo o tau whaatua tua. Ma lo o tau whaa moi moi. Amene. I ia le atua. Hallelujah. Maila ia le la wha umatato manai le vaenga le fes. Maila, you were cleansed from your sins when you obeyed the truth. So now you must show sincere love to each other as brothers and sisters. Love each other deeply with all your heart. Oka okai. O tau wha mamai o tau loto I le ngā wa I le upu. Moni e le nganga.
Wai ui le lofa, wha maoni le uso. O le mele ia matua whialo, whani ai o outou. Ai le loto nau nau. Ua whanau whawina outou. Ele o le fua e pala, a o le fua e le pala lava. O le awhionga lea lea tua. Le ua ia, ma ua tu mau e o le whaavavau. A wao tangata uma lava. E tusa ia malimutia. O le matangofi e uma foi o tangata. E pei o le funga o le vau. E mangu le mutia. E to ulu foi o na funga. A o le awhionga lea li. E tu mau lea e whaavavau lava. O le awhionga foi lea. Ua fola ina atu. Iate o tou na. Amen. For you have been born again, but not to a life that will quickly end. Your new life will last forever, because it comes from eternal, living word of God. As the scripture says, people are like grass. Their beauty is like a flower in the field. The grass withers and the flower fades, but the word of the Lord remains forever. And that word is the good news that was preached to you. Amen. Sa mola tunu peli. Ua whanau whawina o tau ele o le fua e pala. A o le fua e le pala lava. O le awhionga le tua. Lea ua o ia ma ua tu mau e o i le whaavavau. Pai vai e le matangofi. Ola o le tangata whanau whawina. Mai lai o le awhionga le tua. A wao tangata uma lava. E tusa ia ma le mutia. O le matangofi e foi o tangata. E pei o le funga o le vau. E mangu le mutia. E to ulu foi o mafunga. A o le awhionga le li. E tu mau lea e whaavavau. O le awhionga foi lea. Ua fola ina atu. Iate o tou na. Whamanuia le tua iate o le nei vaenga o le fiafi ei leanga le lei o le tua iate oe. I lo mafuta mai, i lo whaatasi mai le vaenga o le fiafi. Whamanuia le tua tatou manai na Manava Galuega. Ola oe tangata whanau whawina. Ei leanga le lei o le tua i tono. Ainga maise o Galuega whai o le fiafi. Nisi fo i la tau lewanga i atu i Galuega. Whamanuia tele le tua. Ei leanga le o le tua. Tale tu lai ono tatou taulanga fiafi. Tale tu lai fitu o tatou la ai tupu. Ia o tatou malolo i foi le ne fiafi mo le atu langa whaftai tele tatou ai lungo penga tu ilangi. Whamani tele le tua i le mafuta mai au auna tofia le tua. E iai leanga le lei o le tua ia te oe malo ainga. Whamani le tua. Ia foi se tala o se upu o le longo malia i lau whafonga. Ia anga le lei atu. Le tua whamanu tele le tua tino keriso. Ia iai leanga le lei o le tua i fufuanga uma. Ono Yesu. Amene. Ma amene. Ma amene.
alofa mai ilo unei vai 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 mai Yesu alofa mai Yosua momoro no foi o poiva Awal fefe, awal matau, awal popole Awa wa yo bolo tu olo yati oi ni mulama jalu yai Festival So yele fa anono Ole ola ole ola ola be ole moli e bele matai Ia ono sai Ia ono sai Tutua ile tua totasi Una oia ele ai setasi Una oie suletali O Yesu, Yesu, Yesu Yesu alofa mai Ilo unei vai vai Come on, sing us. Yesu alofa